Tempu udan mota klere sempre fó ameasa ba komunidade sira husi aldeia tolu iha suku Dotik. Komunidade sira iha aldeia Weberek, Sarin, no aldeia Lakluan, suku Dotik, postu administrativu Alas, munisípiu Manufahi, sente la seguru wainhira tempu udan, tanba bee husi mota klere sempre tama komunidade sira-nia hela fatin, sobu plantasaun no lori komunidade sira-nia sasán balun. No udan boot ne'ebé akontese iha kinta foin lalais ne'e rezulta bee husi mota klere estraga komunidade sira-nia sasán, no mós bee tama edifísiu eskola balun iha aldeia Weberek. Ami komunidade iha aldeia ida-ne'e ami sente la seguru, ami sente la hakmatek, iha wainhira iha tempu kalan, no mós udan ne'e halo ami tuur hakmatek, halo ami-nia fuan taridu de'it, tanba mota ne'e nia sempre ameasa de'it ami. Ne'ebé ami husu ba parte Ministru Obras Públikas atu iha tempu barak ne'e bele mai normaliza ami-nia mota ne'e para atu salva netik ami-nia uma, ami-nia plantasaun sira, ami-nia ai-horis-oan sira, no mós patrimóniu Estadu nian lubuk ida maka iha aldeia refere. Akontesimentu ne'ebé maka hetan inundasaun husi mota ne'ebé sobu ami-nia uma, estraga ami-nia sasán, hanesan dokumentu sira, hanesan mós sasán sira ne'ebé maka iha uma laran, roupa, no mós sasán sira ne'ebé maka atende ami ba loron kalan ninian, husi Estadu ninian atu mai asegura tiha ami-nia mota ne'e, halo normaliza tiha, para ami mós sente hakmatek. Nune'e mós xefe aldeia Weberek hateten, tempu udan bee husi mota klere sempre estraga komunidade sira-nia sasán, tanba ne'e governu presiza tau atensaun hodi normaliza bee dalan. Hanesan lideransa komunitáriu iha aldeia ida-ne'e, wainhira inundasaun akontese iha dia 11 kalan, hodi mai to'o ohin. Inundasaun ida-ne'e diferente hanesan tinan uluk. Uluk ladún maka'as hanesan ida agora, maibé ida agora ne'e, udan mai ho intensidade ne'ebé maka'as, no hamosu volume mota ne'ebé mak boot ho nia korrente maka'as. Entaun, tama komunidade sira-nia hela fatin iha aldeia Weberek ne'e tomak. Maibé atu hatete katak sira ne'ebé mak afeta loloos ba inundasaun ida-ne'e iha bairru tomak, hanesan bairru Blok E, bairru Blok A, bairru Blok H, no Blok I. No sorin balu hosi bairru ida-ne'e mós afeta ba inundasaun refere. Entaun, ita ko'alia kona-ba inundasaun ida-ne'e, hetan estragus barak ba komunidade ninia hela fatin, komunidade sira-nia sasán, no komunidade sira-nia to'os, ai-horis sira ne'ebé maka iha, hanesan batar, ai-farina, fehuk, hudi, ne'e hetan estragus hotu. Ita totál populasaun iha aldeia ida-ne'e 1000 resin, tanba ne'e maka husu parte relevantes atu foti medidas urjentemente hodi halo normalizasaun ba mota refere, para nune'e hodi fó hakmatek ba komunidade 1000 resin ne'e ninia iha aldeia ida-ne'e. Aldeia tolu ne'ebé sempre sai vítima ba mota klerek mak hanesan aldeia Weberek, Sarin no aldeia Lakluan. Komunidade sira ne'ebé foin lalais vítima ba inundasaun hamutuk uma-kain 25, no daudaun ne'e hetan apoiu husi Autoridade Protesaun Sivíl no Cruz Vermelha Timor-Leste Filiál Manufahi. Ekipa kobertura GMN.